Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта интервью. Студи хӑни Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова. Светлана Анатольевна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, Елена, ырӑ кун, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫулсерен ака уйӑхӗнче пирӗн республикӑра чӑваш чӗлхин уйӑхлӑхӗ иртет. Вӑл тӑван чӗлхепе калаҫакансемшӗн тата культурӑпа кӑсӑкланакансемшӗн чӑннипех те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв. Кӑҫал та ытти ҫулти пекех чӑваш чӗлхин уйӑхлӑхӗ вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Вӗсем пирки пирӗн тӗплӗнрех пӗлес килет. Чӑнах та, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ валли эпир тӗрлӗ мероприятисем хатӗрленӗ. Каласа хӑварас килет малтанрах, 21-мӗш ҫулта эпир ӗҫлеме пуҫланӑ хамӑрӑн республика шайӗнчи программӑпа чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесе. Ҫав программӑна пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май эпир 21-мӗш ҫултан Чӑваш Республикинчи библиотекӑсене чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесем ҫитерме уйрӑм статья уйӑрса панӑ. 21-мӗш ҫулта 16 пине яхӑн ҫӗнӗ кӗнекесем республика шайӗнчи библиотекӑсене кӗнӗ чӑваш писателӗсен, чӑваш поэчӗсен кӗнекисем. Кӗнеке ҫитнӗ май эпир библиотекӑсемпе пӗрле писательсемпе, поэтсемпе тӗрлӗ тӗлпулусем ирттеретпӗр. Нумай мероприятисем ҫак уйӑх хушшинче иртӗҫ паллах та. Пирӗн республика шайӗнче эпир 800 мероприяти ирттерме паллӑ тунӑ. Вӑл мероприятисенче 30 пине ҫын яхӑн хутшӑнӗ. Паллах та, ытларах эпир ачасемпе паллӑ тунӑ ӗҫлеме, мӗншӗн тесен ачаран чӑваш чӗлхилле калаҫмасан, чӑваш культурине тӗпчемесен, ӳссе ҫитсессӗн йывӑртарах пулӗ вӗсене тесе шутлатпӑр. Ҫавна пулӑшас тесе тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем эпир хатӗрленӗ. Шӑпах ачасем пирки калас пулсан, ачасене мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫма вӗрентни, ҫырма вӗрентни уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавна май ачасем валли мӗнле конкурссем, ӑсталӑх сехечӗсем хатӗрленӗ тата унта камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Ӑҫта иртеҫҫӗ вӗсем? Вӑл мероприятисем иртеҫҫӗ республикӑра библиотекӑсенче, паллах та, республика шайӗнчи библиотекӑсенче тата вӗрентӳ учрежденисенче иртӗҫ. Мӗн калас килет, эпир, паллах та, тӑрӑшатпӑр ача ҫуралнӑранпах чӑваш чӗлхине илттӗр тесе. Ҫав ыйтуна пурнӑҫа кӗртес тесе Чӑваш кӗнеке издательствипе пирӗн республикӑра тухнӑ ҫӗнӗ кӗнеке. Эпир ӑна ҫак ака уйӑхӗнче Пуканесен театрӗнче кӑтартӑпӑр пӗтӗм чӑваш халӑхне. Йӑпатмӑшсем. Пӗрремӗш республикӑри вӑл пӗрремӗш кӗнеке темелле, кнопкӑсене пуссассӑн чӑваш сӑввине илтме пулӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинче ачасем валли эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, ачасем вӗсем мультфильм юратаҫҫӗ. Пирӗн ӳнер училищинче икӗ сери мультфильм хатӗрленӗ паян. Ҫавна та, ҫав мультфильмсене те эпир ака уйӑхӗнче кӑтартӑпӑр. Унсӑр пуҫне чӑваш сӑввине вулакан конкурссем иртӗҫ. Тата пирӗн халь республикӑра чӑвашла кӑлармалла открытка тесе хамра тӗллев лартнӑ. Ҫав конкурс та иртет. Кашни хӑйне валли тӗрлӗ мероприяти, хӑйне килӗшекен мероприяти суйласа илме пултарать. Уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче, паллах та, Шупашкарта пысӑк мероприятисем, пысӑк учрежденисенче пысӑк мероприятисем иртеҫҫӗ. Кашни театр, кашни учреждени тӗрлӗ мероприятисем ирттерме паллӑ тунӑ. Эпир питӗ лайӑх ӑнланатпӑр, республикӑра Шупашкарта анчах мар, районсенче те ирттермелле республика учрежденисем тухса ирттермелле тӗрлӗ мероприятисем. Пӗлтӗр 21-мӗш ҫулта ҫак мероприятисене республика шайӗнче ирттермелли мероприятисене суйласа илсе эпир Тӑвай районӗнче ирттертӗмӗр. Кӑҫал эпир Канаш районне суйласа илнӗ. 21-мӗш ҫул вӗҫӗнче уҫӑлчӗ ҫӗнӗ библиотека. Библиотека нового поколения тетпӗр. Вӑл Сеспель Мишшине халалланӑ библиотека. Ӑнта ҫӗнӗ площадьсем эпир йӗркеленӗ культура Раҫҫей шайӗнчи культура министерстви пулӑшнипе. Юнашарах культура ҫурчӗ пур. Ҫак икӗ площадкӑра пысӑк мероприятисем ирттерӗпӗр. Пирӗн театрсем тухӗҫ. Ӑнта ачасем валли те мероприятисем иртӗҫ, аслисем валли те мероприятисем ирттерме паллӑ тунӑ. Чӑваш чӗлхине халалланӑ ӗҫсен программипе ӑҫта паллашма пулать? Паллах, вӑл мероприятисемпе паллашма пулать пирӗн культура министерстви сайчӗсенче тата унсӑр пуҫне кашни культура учреждени хӑйсен сайчӗсенче паллӑ тӑваҫҫӗ мӗнле мероприятисем иртмеллисене. Светлана Анатольевна, республикӑра пурӑнакансене ака уйӑхӗнче тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ чаплӑ уяв кӗтет. Ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ пуҫланать. Хальхинче куракансене мӗнпе илӗртме хатӗрленеҫҫӗ? Чӑнах та, ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче эпир балет фестивальне уҫатпӑр. Пирӗн Шупашкарта пурӑнакансем, районсенче пурӑнакансем, паллах та, вӑл фестивале тахҫанах кӗтеҫҫӗ. Пӗрремӗш кун эпир кӑтартатпӑр премьера тетпӗр эпир ӑна, премьерӑпа уҫатпӑр «Титан и я». Тата «Болеро». Вӗсем пӗр пайран тӑракан балетсем. Дирижерӗ Марис Еклашкин пулӗ. Ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче эпир «Жизель» курма чӗнетпӗр пирӗн куракансене. Вӑл балетра Российӑн тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Анна Никулина тата Александра Волчкова тухӗҫ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Дон Кихот курма пулӗ. Тӗп партисенче Мускаври Станиславскипе Немирович Данченко ячӗпеллӗ театр солисчӗ Ксения Шевцова тата Питерти Якобсон ячӗллӗ балет театрӗн Андрей Сорокин тухӗҫ сценӑсене. Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче эпир хамӑр патне Пермьри училищӑна чӗннӗ. Ҫамрӑк хӗрсем, ҫамрӑк ачасем сценӑсене тухӗҫ. Вӗсем хатӗрленӗ Надежда Павлова артистка валли хатӗрленӗ номерсем пурнӑҫа ҫӗнӗрен кӗртеҫҫӗ. Ҫав номерсене пирӗн панче курма пулӗ Шупашкарта. Тата каласа хӑварас килет, Чӑваш кӗнеке издательствипе пӗрле эпир ҫак балет фестивалӗ валли кӗнеке кӑлартӑмӑр. Надежда Павлован пур хӑйӗн биограф Светлана Потемкина. Ҫак Светлана Потемкина автор ҫак кӗнекен. Вӑл, паллах та, Надежда Павлова тачӑшлесе, вӑл ача чухнехи мӗнле пулнӑ фотографисем те пур ҫак кӗнекере. Пермский училищӑна та ҫитсе вӑл фотографисем пуҫтарнӑ, сӑнӳкерчӗксем пуҫтарнӑ, вӗсем те ҫак кӗнекене кӗнӗ. Паллах, такӑнта пур пысӑк театрта вӑл мӗнле спектакльсенче тухнӑ, вӑл ҫав архивсенчи фотографисем те ҫак кӗнекене, сӑнӳкерчӗксене курма пулать. Питӗ паха кӗнеке балет фестивальне пыракансем театрта ҫак кӗнекене курса туянма пултарӗҫ. Вулаҫҫӗ вӗсем Чӑваш кӗнекен издательстви магазинӗсенче. Балет фестивалӗ вӑхӑчӗнче эпир на театрта та куракансене тивӗҫтерме пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне эпир хамӑра валли паллӑ тунӑ культура министерстви урлӑ библиотекӑсене валли туянса ҫитеретпӗр. 22-мӗш ҫулта ҫак кӗнекесене кашни библиотекӑна ҫитерме паллӑ тунӑ. Малалла каласассӑн пирӗн патне, пирӗн куракансем питӗ юратаҫҫӗ Пермьри Евгений Памфилов балетне. Вӗсем килеҫҫӗ пирӗн патне и пӗрте пайран тӑракан спектакльсене икӗ спектакль кӑтартӗҫ. «Свобода» тата «Головокружение». Икӗ спектакль ӑна ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче курма пулӗ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче тата тепӗр спектакль пулӗ. Воронежри оперӑпа балет театр артисчӗсем пирӗн патне килеҫҫӗ. Вӗсем кӑтартаҫҫӗ «Арлекинада» спектакль. Пирӗншӗн питӗ паллӑ композитор Алексей Айги кӗвӗленӗ мелодипе тухаҫҫӗ вӗсем сценӑсене. Фестиваль йӑлана кӗнӗ тарӑх гала-концерт ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Уяв программинче Мускаври пысӑк театрӑн солисчӗсем, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Елена Образцова, Денис Родькин, Тутар Республикин академи оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем Аманда Гомес тата, паллах та, хамӑрӑн артистсем те сценӑсенче савӑнтарӗҫ пирӗн куракансене. Фестиваль вӑхӑтӗнче ҫамрӑксемпе шкул ачисем валли ятарлӑ проектсем хатӗрленӗ. Вӗсем мӗнпе кӑсӑклӑ пулӗҫ тата унта камсем хутшӑнма пултарӗҫ? Чӑнах та эпир кӑҫал пӗрремӗш хут ачасем валли, ҫамрӑксем валли уйрӑм программа хатӗрленӗ. Медиашкола 26-мӗш мартран ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав медиашколӑна пирӗн шкул ачисем те, студентсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мӗн валли кирлӗ вӑл медиашкола тетпӗр эпир. Балет вӑл питӗ кӑткӑс искусство. Ӑна ӳкерме пӗлмелле, ӑна сӑн ӳкерчӗксене тума пӗлмелле. Ҫавна пула паянхи куна ӗҫлеме пуҫланӑ ҫав медиашкола, унта пирӗн питӗ пысӑк опытлӑ операторсем, питӗ пысӑк опытлӑ фотографсем ҫамрӑксене хӑйсен урокӗсене ирттереҫҫӗ. Вӗсем пултараҫҫӗ ӗҫлеме репетицисем вӑхӑтӗнче, вӗсем пултараҫҫӗ артистсемпе калаҫса, вӗсен лару-тӑрӑвне пӗлме. Унсӑр пуҫне, паллах та, вӗсем спектакльсем вӑхӑтӗнче те ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Кайран вара кам чи лайӑх ӗҫсем хатӗрлет, вӗсемпе уйрӑм эпир ӗҫлетпӗр. Питӗ каласа хӑварас килет, район пуҫлӑхӗсем валли ҫак балет фестиваль кунӗсенче ачасене май парӑр Пушкин карттипе Шупашкара ҫитме. Мӗншӗн тесен районсенче балет спектакльсене кӑтартма май ҫуккӑ. Ҫавна пула балет фестиваль вӑхӑтӗнче паллах та эпир питӗ ыйтатпӑр ачасене, ҫамрӑксене район администраци пуҫлӑхӗсем, шкул директорӗсем май туса паччӑр Пушкин карттипе ачасем килсе курма ҫак спектакльсене. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм пирки те каласа хӑварас килет. Пӗлтӗр пирӗн Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннӑ паттӑрсен ячӗпе иртрӗ. Кӑҫал та ку тема тӗп вырӑнта. Акӑ нумай пулмасть Етӗрнере регионсен шайӗнчи тылри паттӑрлӑх марафон пуҫланчӗ. Ку вӑл Чӑваш Ен тата Тутарстан пӗрле пуҫарнӑ проект. Ун пирки тӗплӗнрех каласа хӑварсан. Эпир ку марафона пӗлтӗртенпех хатӗрлеме пуҫланӑ. Октябрьтен пуҫласа эпир тӗрлӗ калаҫусем ирттернӗ Татарстан культура министерствипе. Халь вара вӑл мероприятине эпир пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Хусанта эпир пӗрле пресс-конференци ирттертӗмӗр. Вӑл пресс-конференцинче Чӑваш Республики енчен анчах мар, Тутарстанри культура министерстви те хутшӑнчӗ. Пӗрле паллӑ турӑмӑр хӑш районсенче мӗнле мероприятисем ирттеретпӗр. Пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче эпир вӑл мероприятине пуҫласа ятӑмӑр. Вӑл мероприятинче Чӑваш Республикин ученӑйӗсем, унсӑр пуҫне Тутар Республики ученӑйӗсем каласа пачӗҫ ҫамрӑксене ытларах. Ҫав Сӑр тата Хусан чиккисене ҫӗкленӗ ҫыннисене халалланӑ ӗҫсем пирки. Унсӑр пуҫне пирӗн ансамбль, хамӑрӑн ансамбль Чӑваш ташши тата юрри ансамблӗ хутшӑнчӗ, хӑйсен программине кӑтартрӗҫ. Тутарстанран та пирӗн патне питӗ чаплӑ коллектив килнӗ. Вӑл ӗҫе эпир малалла тӑсатпӑр. Республика шайӗнче икӗ мероприяти ирттеретпӗр. Ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Цивильскра ирттеретпӗр ҫак патриотический марафона. Ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче эпир Куславккара пулӑпӑр. Ҫав сценарипех ӗҫлетпӗр. Ученӑйсем каласа параҫҫӗ ҫамрӑксене вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республики ҫыннисем тылра тата Хусанти предприятисем мӗнле ӗҫлени пирки, мӗнле эпир ҫав чикӗсенех хӑпартнӑ. Унсӑр пуҫне, паллах та, пирӗн коллективсем тата Тутар Республика коллективӗсем те хӑйсен ӳнерлӗхне парнелӗҫ Куславккара тата Цивильскинче Ҫӗрпӳре пурӑнакан ҫынсене. Малалла тӑсатпӑр эпир вӑл марафона Тутарстанра. 4 мероприяти иртет районсенче. 4 майра эпир паллӑ тунӑ Хусанта пӗрле научный конференци ирттерме. Кайран вара вӗсен филармони, Хусанти филармонинче пӗрле пысӑк мероприятипе вӗҫлетпӗр ҫак марафона. Ку вӑл пӗтӗмӗшле уяв каҫӗ пулать. Хусанта иртет. Хусанта ирттеретпӗр. Ҫу уйӑхӗн 4-мӗшӗнче пӗрле пысӑк мероприяти паллӑ тунӑ эпир хамӑра валли. Унта камсем хутшӑнаҫҫӗ? Унта хутшӑнаҫҫӗ пирӗн ученӑйсем, Хусанти университетри ученӑйсем, Чӑваш патшалӑх университечӗн ученӑйсем, паллах та коллективсем, пирӗн республика шайӗнчи коллективсем, Татарстанри коллективсем те. Вӑл мероприятинче эпир ветерансене паллӑ тунӑ, Хусанти ветерансене, Тутарстанри ветерансене пуҫ тайма. Вӗсемне те вӑл мероприятине чӗнетпӗр пӗрле. Марафон вӑхӑтӗнче ятарлӑ куҫса ҫӳрекен курав ӗҫлет. Ӑна йӗркелеме кам пулӑшнӑ тата унта мӗнле экспозицисемпе паллашма пулать? Вӑл курава эпир пӗрле хатӗрленӗ, пирӗн Национальный музей те хатӗрленӗ, Тутарстанри музейсем те хутшӑннӑ вӑл экспозицине хатӗрлеме. Унсӑр пуҫне пирӗн архивсем пӗрле ӗҫлесе, пӗрле фотографисем тупса ҫак вӑл республикӑри шайра, Тутарстанра мӗнле ӗҫсем ирттернине каласа пама пире ирӗк парать ачасене. Хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретпӗр. Пирӗн патра паян хӑнара культура министрӗ Светлана Каликова пулчӗ. Светлана Анатольевна, питӗ пысӑк тав вӑхӑт тупнӑшӑн. Тавтапуҫ, Елена. Каласа хӑварас килет, ака уйӑхӗнчи мероприятисене уйрӑман юлӑр, пурте хутшӑнӑр ҫак мероприятисене. Кӗтетпӗр сире. Эфирта тӗл пуличчен сывӑ юлӑр.